Ina Malaysia ah unau nih le thum i om cianga pen kei zong nidang ka naute tawh om ngei e maw. In tun zong unau nih le thum a om ki om ahih cianga khat veivei ciang unau i hi hanga pen kitawng thei mete. Tua ahih cianga kitawng thei, tua dana i kituat hang pen unau i hihna, i ki-itna pen bei thei tuan lo. Tua ahih tak cianga unau khat pen nambat khatna i ki-it mahmah ding pen a thupi penpen cih pen zong i theihsa hi. Ahi hangin a khat ve thakin kiphawksak kik ni. Tua khit ciangin a sumvai a tom thei then gen ni aw. Ina i sumvai pen naute in pen a hih theih nak leh ute sum i ap hamtang ding thupi mahmah maw. I kumcing nai lo i hih loh zenzen hang mete, kumcingsa i hi hanga pen oh thengtu mete, oh thengtu ina inn khuanga hi leh zong buh khawng va suan leng zong mete, i buh suan thamante i nute i pate dam lai cianga en va ap mete, tua mah banga i ute tawh i om tak ciangina i khasumte pen i ute i ap tangtang ding pen, tua pen nambat khat pen thupi penpen. Tua khit tak ciangina i ute i ap tak cianga mailamah mete, mi gam mi lei ahih cianga operasi kimat kihen, Cingbawi, in kimat kihen zong om thei ahih tak cianga tua hun tak ciang deih loh penpen, tuni tak pen a sia pen zong gen ni aw. I deih loh penpen kimat kihenna tuak zenzen lehang i ute hong buaipih lo buang kuaman buaipih thei lo. I ZAM te i ci a, ZRC te i ci a, i pawlpi i ci phial zonga pen tuate ah hong kohsak ding, tuate tawh kilen, khut kilen khawma hong buaipih ding pen i ute maw. I ute hi masa penpen. I kitot laitak i kitot hang deih loh penin a sia pen tuak lehang a lunggim masa penpen ding i ute hi mana, i ute pen nauten i zahtak ding, tua pen nambat khat. Tua khit tak ciangina sihna manna va tuak mah lehang zong i luang pham ding pen i ute mah. Tua khit cianga i senpi laitak bel hong it hong ngai ding zong tam mah in cia maw. Ahi hangina sihna manna kimat kihenna tuak taktak lehang tua hun ciang bang dana thu hong pai hiam cileh a ute om hi ven, amau a laizum hi ven, ei buai kul se dia, amau unau zong buai lo, ei bang buai kul ding, tua dan vive kam kipau ahi ve. Tua ahih cianga naute in ute nambat khat zahtak ding, nambat nihna i sumte ap ding. Tua teng ci phot ni ei. Tua khit ciang naute zuih ding bang om lai hiam cihleh ute khawng tawh i kitot cianga ute i ngawt bawl nop man khawnga nasep khawng khawl lo cih khawnga i hih hethet loh ding maw, naute in hoihtaka i ciapteh ding zong thupi lua. Tua khit ciang i nasepna ah suatvei sem khin lel ing e ci a, mun khatah gentehna nang sai khat a senpi mahmah inah tua tengah zong i pau le ham khawng zong nang thei lel, nang i sai a ciangcianga dinga senpi lel. Ahi hang tua sai pan khawl lian lecin nang mundang khatah tua danin senpi nawn tuan lo ding. Na sai a na theih pau teng pen mundang sai a kizang thei lo thei. Tua ahih cianga i senpina ah hoihtaka i hanciam ding thupi mahmah. Cinah naute a ding pen tua teng ci phot ni. Nambat khat ute zahtak ding, kitawng lo ding bel amah khan ngam khang mete, ei zong kitawng ngei lua. Tua ahih ciah ute tawh i kitot phial leh zong ki-it kik ding, kimaisak ding. Nambat nihna ah i ute zahtak ding. Tua khit ciang i sumte ap ding. Tua teng i gen cianga pen mailam tampi tak i khualkholhna, sihna manna tuak lecin e, kimat kihen tuak lecin e, kua buai ding, na ute buai ding. Tua khit ciang ute a ding gen leuleu ni maw. In ko a zong zan tai cianga nambat nihna ute a ding ka gen nop ah bang hi leuleu hiam cihleh, ute i cih leuleu cianga pen naute a ding zong i theihsiam hong kul leuleu. Tua khit cianga i naute in sum hong ap a leh kei bang pen kei zong Malaysia ka naunu tawh kum 4 le lang sung omkhawm ngei kai ve. Kum 4 le lang sung omkhawm ngei inah ko pen koi dan ahi kai vuam cihleh unau laizom i hih zenzen hang kei ka pasal in hong vaklah lo ahih teh, nang zong na sepsa nang kivaklah lo na hih teh kuamah kivak lo ding. Ahi hangin ah deih lo penin nang dam lo, ahih kei leh kei dam lo ka hih leh nang zong huh inla, nang na dam kei leh ken zong huh ning. Na sem zo nawn lo zah dongah an nek tui dawn ding liang, sem zo nawn lo zah dongin a dam lo tuaktuak i hih leh ki-en ni, i sumte kisik kei ni. Ahi hang i khut i khe dam a, i ci dam ahih nak leh nang zong kei vak kenla, ken zong nang vak kei ning ci-a, tua dana ko pen lungkimna hin khasial khasial inn sap kila. Tua khit ciang khasial khasial an nek man kila. Tua dana ute in zong naute in sum hong ngap a leh amau bangzah a ngap a, en bangci zeksak, inn lam en bangzah khaksak cih zong sayan tawh zong i bawl theih, i lah theih in kul leuleu maw. I naute in hong muan nadinga ute tavuan zong tuang hi leuleu. Tua khit ciang Piakpiak nu. Tua khit cianga pen bang hi lai hiam cih leh, ute i theih ding a thupi penpen tua pen maw, kei hoih pen ing a ci hi keng, a hiang ken ka sep zawh thu khat ei maw, na up kei uh le zong ka ompih ka kim ka pamate dong leu cin. Uten i theih dingah bang hiam cih leh i pasal sanggamte tawh zong kiomkhawm kha thei, zite sanggamte tawh zong kiomkhawm kha thei. Ok, tuni pen numei i cian, kei numei kai cian a numei lam pan kigen ni ei. I pasal sanggamte tawh zong kiomkhawm kha thei, ei sanggam laizomte tawh zong kiomkhawm kha thei. Hih mun sanah bang gen nuam ka hiam cih leh nupi pen pawlkhat in na sem lua, tua nasemte bel ken bangmah gen ngam keng, kitawl tek ahih cianga mete. I tawl tek ciang ei sep tek, ei puan nangawn zong khat veve i sawp ding i thadah lua. Nasemte gen kei hiang ei, tuni takinah inn ngak nupite a gen nuam hiang ei. Inn ngak nupite, a pualam a sum zong kheh lo a nupite, nasem kei uh teh kong cih nai lo ei maw. Inn ngak nupite, ta tawh buai mah ding, sang dawn sang kha, i pasalte an huan ding, i puan sawp ding, i inn puah ding, i theih ngaihsa tuate khempeuh. Ahi hang, na pasal sanggam tawh na om zong, nang sanggam laizom tawh na om phial zonginah, an nek man, inn sap man, na lak a le cih loh, na huan tha man, a puan na tup man, a puan na khep man, an na huansak man, na zi paisak man, cihte na lak le kisik ding. Tua hi ziau. I pasal sanggam ahi zong, ei sanggam ahi zong, tua ciangciang pen en i huh thei ahi ve. Huh thei, tua i ciah i ni thate duh pah lo ding. Tu le tua pen na ni tha na deih pah leh pen maw, mailamah nang na ni tha ding a ngahsa hi pah. Tua i cianga na haksat hun ciang na sanggamte nang tungah khasia ding. Tua i ciang nang inn ngak na hih takteh, tawl kei ni teh ang ci hi keng, buai kei ni teh ang ci hi keng, ta nih le thum tawh i om ciang kibuai mah thei lua. Tua i ahi hang, i buai ta zong ei a ding i huan veve, i sanggamte a ding hai khat hai nih i behlap suk, alu pum khat i behlap suk ciangciang pen bangmah na lopi e. Ut peuh le hang maw, kisem zo lua. Tua i cianga na sanggam pasalte, na pasal sanggamte ahi zong, nang sanggamte ahi zonginah, i sanggam laizomte i maw kai cih, na ni tha, tuate deih kei o. Inn ngak na hih leh, sianggen mahmah leng Malaysia pen kiman penpen ei. Kei bang tun Kawlgam om ngeingei, Malaysia kum 16 om ngei, USA om ngeingei. Hih teng ka tehkak ciang Malaysia kiman pen ei ve. A hiang kiman pen ka cih banah ken pen zingsang nai 5 a tho a, nitak nai 10 a puan a sawp pan, nisial a na sem, cusin hilh maw, buai citaka buai, ka vengte nong theihpih ding maw. Tua i cianga ka cihnopna pen, hi nuam peuh le hang pen i ci a dam nak le hi zo ni ei. Tuate ka genna, damlote ka genna hi kei, nasemte ka genna hi kei. Nasem na nana, na ni tha na sanggamte tungah deih kei in cih ute a ding gen nuam ing ei. Tua khit ciang, naute i theih leuleu dingah bang hiam cih leh, i mote zong hi kha thei, i ute i ci hang mete, i mote zong hi kha thei, ai kei leh a numei tawh i unau hi thei, a pasal tawh i unau hi thei. I ute sum ap ding ka cih hang tua mun sanah, i sum apte aptak maw aptak lo cih zong i theih in kul leuleu. Tua i cianga, i mo ahi zong, i unu ahi zong, unau laizom nangawn zong sum le pai tawh a buai kitam mahmah i cianga, hoih taka ang zeksak ahi kei leh, nang le nang in zek siam zaw ding na hih leh ap lo ding, phamawh lo tua pen. Ahi hang na ute khasiasak lo ding maw. Tua khit tak ciang, inn lamten a theih ding ka deih mahmah bang om lai hiam cih leh, inn lamte in pen, en i inn lamah pen tun Tahan khawng, Kawlpi khawng a bel inn sap pen kitam mahmah maw. Ahi hang, ei khuata, ko dante khuata, gentehna, Zozang hih Khamlamte ci ziau mai nei, a tamzaw pen Khamlam pan a kipai hi ve. In ei khuata ciangcianga a khangtote in pen i khua inn kisap a kinungta nai lo. Mihing khat, innkuan khat i hih nak le inn kinei tek ahi ve. Hih khuapi sung dana lampi a giak liang kuamah kiom lo maw, tua ei khuata sungah hi leh. Tua i cianga inn lamah inn kisap lo, inn a hoih le a hoih lote a thu tuam ci ni ei. Hoih ta kei le en ko pai inn a nei hi ve. Tua cianga khasial a zong i hih gamdangte ci dan le bill piak kul hi lo, inn sap piak kul hi lo. I inn bih inn ahi phial zong ei a ahi tak cianga en inn sap pia vet lo. En tua dan ding sa pahpah nu le pate i theih leuleu ding cianga zong Malaysia pen kitelkhialhna a tam penpenna mun hi ei maw. Tua i cianga Malaysia ah na mo a om ahi zong, na mak a om ahi zong, tuate i gen ciang a nam nih a i genna hi pahpah ei maw. Tua i cianga ute om i hih zenzen hanga pen inn bup a kila hi inah, tua inn bup sungah pen khan thum a om le innkuan thum a kiom khawm. Tuhun ciang bel innkuan kuan a kiom nawn lo inah single tawh kiom, tangzangte tawh, tangval khan khat a khat, tangval khan khat a khat, tua le ei innkuan ci dana kiom. A iang tua khan thum a om sungah khan khat a ei innkuan tai neih zahzah tawh a kihen hi ve i van teng khempeuh tawh. Kha nih a awngte pen mi a kisapsak. Tua hi ciangah mi a sap veve i sanggamte omsak ni ei a kici inah i sanggamte a om hi in tua pen innsap a kila pen ka mo in innsap la lawmlawm ci kei o. A sanggam lai zom hi gige ka tanu in a naunu innsap la ci kei o. A mo om kei le midang om ding. Midang om le innsap a kingah. Tua hi cianga tua mun sana zong inn lamah i teekte nong telkhelh theih thu tuate. Tua khit tak ciang ute kiangah an nek man pia lawmlawm ci kei o. Pia lo ding. Inn lamah innkuan le Malaysia innkuan pen kibang thei lo. Bang hang ci leh Kawlgam ahi leh ei i nungak ciang ci pak ni. Ei i unau thum bang pha en buh va suan inah i unau tengah buh suan va thalawh inah ai kei le buh at va thalawh inah i ngah zah ni tha 1000 ci pak ni. 3000 tawh ei cia inah en i nu ap hi ve. Tua hi cia i nu in an hong huansak inah i nu in inn na teng na sem inah tua pen innkuan kici bek. Malaysia leuleu ciangah tua dan kingah lo. Innkuan khat sungah i om tak i om zenzen hang ei khasum tek ei a tek aih cianga maw, tuate zong inn lama ten i tel ding hong kisam leuleu. Na tate picing khina khualzin ahi khit nungsang pen, khualzin ahi khit nungsang pen, na sem thei dinga khualzin ahi nungsang pen a nek man a om man a piak loh a phamawh. Hihte pen sum duh man hi lo. Mailamah kikhasiatna a pian sang i cih man hi ei maw. Tua khit ciang nu le paten i theih ding bang om leuleu lai hiam cih leh nute in ahi lo, naute in sum hong ap ci-inah gentehna tu laitak sumkhek bangzah tul maw? A tuat nop din ko hun lai tawh tuat pak ni ei. Ko hun lai bang hi leh khasum 900 ci ni ei. Khasum 900 hi inah sumkhek 300 ci pak ni ei. Tua pen amau nute kiangah a na ho tak cianga ken ka ute khasum ap ing ei a cih cianga amau Kawlgam sumah na tuat ziau a khasum bangzah, ok, tua zah, sumkhek bangzah, aw tua zah, tua le na khasum Kawlgam sumah bangzah, teng 10. Teng 10, teng 10 a piang a hianga en i naute a ding tawh i khak khopsak ciang teng 10 piang zo lo. Tua ciah i teekte ahi zonga i nute ahi zonga tua mun sana i kua kua cia i banga i zuaihna hi lo ai maw? Amau tua dana na tuat ziau ai cianga na nau hong sum a teng 10 hin bang no teng 10 khak zo lo kici kha thei. Tua mun sana bang om leuleu hiam cih leh gentehna amau tuni a nasepna uh pan hong ciah inah ute sum hong ap. A khasum tu laitak pauhzi tawh ci lehang 1500 ci pak ni ei. Aman inn lam a ho cianga a khasum 1500 ngen maw? Tua pen Kawlgam a i nute i pate i teekte i sungte i theih ding i cihna hi ei. 1500 a ngah zenzen hang amah lam sap bei hang cia i cia aman 1500 ngap zo lo. Tam hong ngap zawh pen pen le 1300 ngap vak ei. 1300 ngap ciang aman a ciah ciang a lam sap ding ngen leuleu ve en pia e. Tua cianga kal khat hong cing inah ka antang lei nading om nawn lo u, ka fungsum ding om nawn lo u cia hong nget kikte zong i dawh kik kul e. Tuate i dawh kik loh tak ciang amau tua a dawh kikte uh inn lamah a na gen loh tak cianga bangci i teekte in mote kitelkhial thei, i pianna i nu mahmah in zong a tanute kitelkhial thei. Tua hi cianga sum le pai limlim a pen a hoih penpen ah sazian bawl hamtang ding. Tuni na sanggamnu na sanggampan bangzah ngap, 1500 ngap le 1500 at. Bangzah dok kik, dok kik zah at kik pah. Maikal ciang man bangzah ngen leuleu, hong nget zah pia kik leuleu, minus suk leuleu, khasial khasial a tua dana inn lamah tadin hoihtaka i puak ding thupi. Tua mun sana kitelkhialhna tam luai cianga tu laitak pen Malaysia pen maw, no no bang kua tua dan a om kei a le pen no lungdam huai maw? A hiang tua dana a buai mi tam mahmah ta. Tua khit tak ciang nauten zong i theih dinga bang hiam cih leh no nuam taka na om theih nading vua na ute un na mai vuah kum tampi tak a nitna khana na na om khin, kim le paam na thei gai khin, nasep zong no maizum thuak lianga nasep va viu kul lo. Ute a siam lo hang kam khat kam nih pau a theih tawh naute a ding nasep hong viusak in, tua bekbek zong puaisa khat na piak loh man pen tua bekbek zong na hamphatna kithei pah ding naute in. Ute in zong tua mun sana bang hi leuleu kong zonsaksa hi cia kiselh pah nading thu om tuan lo. Min puaisa kha ngen ken kong nget lo hi cih kammal zong zat huai vetvet lo. Bang ci le unau hi ve hang mite. Unau hi tak cianga i hih theih sunsunte pen maw, i hih theih sunsunte pen thasial lo ding. Tua khit ciang a tamzaw numeite, nupite, tuni tak ka gen thute a pen maw, na heh vua le zong maisak mai vo. Kei zong kum 16 om ka hih cianga maw, ken thu tel lua, tel lua ka cih ciang a kipilsak hi lo kai maw. Ken bangzah donga na sem ka hiam cih leh maw, zingsang nai 5 a tho inah ka ta bus stand a sang kha. Ka ciah kik cianga an huan in ka pasal an tunsak. A sunsiah ding ko an saya sem lo e cia an tunsak. Ka pasal a kuan khit ciang laihilh. Ni khat a cheng 4 set taih laihilh. Tua kawma ken zing a nitak an huan. Zi pai kei ta un. Ka tate sang dawn sang kha kei ta un. Ka pasal an huansak lo ken. Nupiten i theih dingah na ci dam ahi limlima le maw, na ci a dam naknak le maw, hehpihna tawh an huan ciangciang bek e. Innsung nasep ciangciang bek e, ang zawh sawm o. Tua dan ka cih ciang kei kipilsak lua inah, kisiamsak lua ka cihna hi lo ahi. Papi pawlkhatte maw, hehpih huai lua. Papi pawlkhatte hehpih huai lua. I mit tawh i muh zong tampi om. Na tate tavuan ciangciang e. Na innkuan sung tavuan ciangciang e. An huan puansawp ciangciang e. Hampha lua, Malaysia nupite hampha lua. Nuntakna hamsa i cih sam hang maw, a kihau lo bek hinah, i pasalte sepsa tawh innkuan khat kinungta liailiai sam inah, inn lam i et zawh loh man bek hinah, kinungta liailiai ei ve. Vok an ak an na hih khak loh limlim, kiak na bawh khak loh limlim. Tua zong hampha kisa aw. Tua hi ciangah na pasal in suna an sai-ah nai 10 le nai 2 sung khetaw kham liang hik lianga nasem, nasem ngeungeu. Hong ciah ciang khua-ul nam thilthel, uih thilthel a inn hong tung ahi ve. Nang tua pen na pasal an huan ding na ngak lailai ciang maw, na pasal bang suak ahi a, bawng a suak ahi ve. Tua hi cianga hehpih huai mahmah i pasalte maw, i it theih leh hehpih huai mahmah. Gentehna na pasal na tua danin na ngaihsut theih kei leh zong na sung pana a piang na ta it mahmah hi ve cin maw, na ta hong gol dinginah, mo nei dinginah, na mo in na tapa tua na hi bawl dan lian in nasem hong tung phet an huan o, puansawp o, ci leh e, nang a nu na lungtang bangzah taka na ding. Tua dana ngaihsun ding. Tate a dam kei leh zong maw, gim mah niteh, kei zong ta nei lua, zan kihak ngekngek, na kisem. Kei bang nau ka suah, Monday ni nau suak ding pen Sani ni dong na sem kai ve. Ka tate tawh nau lupna pua lianga na kisem ahi ve. Tua zah donga sem kai ve. Ka kisepsakna hi lo ahi. Tua dan cianga i sep zawh ciang beka inn lam a ki-en zo ahi ve. A hiang tua ka cihnopna inn lam en kei uh teh cihte ken hong mawhsiat hi lo zaw inah, a dihkah pen innsung nasep ciangciang i zawh loh ciang i pasalte hehpih huai lua. Mi laka zong mai mial e, khat veivei ciang maw pasalten maw, a mawh hong dawngdawng peih loh mana a semsem bek hinah, a taktakah a lungtang uh bangtan vei kap cih pen no muhpih lo e. Maw, tua hi cianga inn nupite, tuni bel tam hong gen lo kha ing ei, ka khelhna om leh zong hong maisak vo. Tua ciang ka video te zong hong tuptansak kei vo. Na post nop vetvet vua le maw, a gui cinga na tan unla na post kik bek vo. A gui cinga i post loh cianga mete i tuptan cianga pen tua dena ka feel luatnate bang pen mete heh luatna tawh hong kibang thei cianga a kipeh loh ciang hoih lo thei maw. Tua hi ciang hong thum phapha ing ei. Hih dan thute ka gen cianga pen khat le nih bek hi lo. Mi tampi tak maw, pawlkhatte Messenger pan hong gen zong om. Tua khit ciang keimah mah in ka mitmuh zong om. Tua hi cianga keimah mah kei kurai zong mete Malaysia kum tampi tak i kim i pam ah i muh thu tampi tak om ahih cianga tua hang hi ei. Inah kitelsiam ni.